Ay! Layo mo na. Tama lang, tama lang. Ganun lang. Isang ganun o. Oh, yan. Ready? Okay, lapit nyo na lang. Sige na, lapit nyo. Galingan mo kasi Jen. Hanggang tatlo lang to. Pag hindi nyo nakuha, wala na ha. Kahit si Mami mo niya, nakabidyo ka, namigis ka. Di pantay. Pantay nyo. Yes! Oh. Kailangan din sa kukuha ha. Halit sa